Apa main gaé itu? Sing nawang kai kenyel. Sing nawang ci lo kono masih ni moko-moko. Bengong ibu, bengong ibu, bengong. Aduh, bengong. Aduh, gumi apa nih? Tersesat kai dini. Apa nih? Aduh, lengis motor kai telah. Bunyi andus kai kali ini guling kai. Nah, bangké mi ibu. Eh, baru itu. Bengong, bengong ibu. GWS misi lampu. Gini, gini. GWS. Langsung yang kali tadi. Ya, inilah GWS. Semoga lekas sembuh. GWS itu Garuda Wisnu Singgasana. Oh, Singgasana. Singgasananya Wisnu, makanya Wisnu naik Garuda. Oh. Kenapa? Garuda. Kenapa? Ada Wisnu punya. Maksudnya? Masalahnya apa? Ada masalah apa, Dek? Kenapa Garuda dipakai Wisnu? Kenapa Garuda dipakai Wisnu? Kenapa? Kenapa Wisnu memakai Garuda gitu? Nah, kenapa Wisnu Garuda? Baru kenapa Wisnu naik Garuda? Kenapa Garuda? Kenapa? Kenapa? Karena Garuda tepat waktu, tidak suka delay. Oh. Tidak, tidak, tidak. Ada itu. Zaman yang dulu, Garuda itu adalah burung. Nih, yang sing kita ngodos, ya, Bu, begitu menaik Garuda, dan di alas ini langsung Wisnu, aduh, dija nih. Saat kali ini. Wih, apa sebenarnya acara apa nih? Iya, tahun ulang tahun Kota Tabanan yang ke yang ke-530. Wow. Tepuk tangan orang Tabanan, luar biasa. Bangga menjadi orang Tabanan, luar biasa hebat. Tolih bupatin kayak itu. Aduh. Kan bupati. Oh, Pak. Awak gitu. Apa? Fotonya tuh. Sing maksudnya. Engken. Hilang nih. Apa? Ini cara ngidupang. Oh. Oh, nah, betawa aja, Ci, maya suara tuh. Oh, baca boleh hidup sing punya. Coba, coba, coba. Ya. Ah, siap. Eh, kasihnya. Jangan orangnya. Mati, mati, mati. Coba, Ci. Kalau sing hidup, Ibu, kecetek kayak, Bang. Ini, Bang. Ini, hidup itu sing. Ya? Wih. Eh, dia ci mapi-mapi. Engken dong. Sound system nak iyo, Maya. Sing, dia ci wasing nekang apa tengil, boy. Eh, yang penting ulang tahun Tabanan nih, oleh pembangunan Tabanan. Apa caca di Bobin? Apa? Engken. Patung Soekarno orang ibu ke Beringkit, Bobin ini, Bin. Langsung kene Pak Bung Karno ngomong, "Tuh, tuh, tolih i Tompel terus kupak ke Tabanan, ibu taen kupak kemo," gitu. Patung Wisnu Murti kembali di Kediri menyapa Citeko. Ada. Gitu janji. Jalan-jalan mahut mik. Jadi kata bupati, misi tembok, misi lampu. Yuk masih paling angkat sentir. Cing, lampu kene meriah, ci, cara jumah ci peken tunyel ci. Ini Tabanan apa kata caca? Apa be orang? Gedung Mario, khususan. I Ketut Mario. Si kaden Maria dengan Ketut Mario, nak Bali Mario. Oh, bom benin. Si lampu. Oh. Tapi aku bingkul sing juari liwat medur. Cang yakin nih Tabanan ci jani hebat. Ngelah GWS, ngelah Gedung Mario, Soekarno pun ditempatkan. Ya. Tapi uling tuni jak kutus sakini ngencap kakewa. Eh, toilet itu bersiapin jam 4, ane ngencah jak samas. Makanya toilet sini berdadi tengah. Apa dong? Isi aksara suci. Apa? Mang. Mang. Mangsit. Daripada di pura dalem ya. Iya. Pura dalem nih, hidup takon di ngencah, Pak. Jauh dadai. Ngencah di itu tumen seumur hidup dari pergi ngencah, ngencah, nang ngencah. Ngencah, ngencah, ya. Paling kipak-kipak kene peteng orang ngencah, cerek gitu. Pak, Pak, Pak. Ada Pak, Pak. Ibu-ibu nyongkok betene dekat ngencah. Cuci dandian kita, eh. Nih, di Pura Rajapati, Cak. Iya, iya. Nah, sini, Cak, Cak, nih, ya, sun, Cak, langsung kalau ci, keluar, keluar. Nah, sini. Ada. Keluar, keluar, ada, ada. Dua, dua. Ingat. Kejakan resep. Kéngkén begawe ci? Sing kéto-kéto satuan ci, Tabanan. Tabanan. Apa artinya Tabanan? Tabanan itu artinya taban, tabanan ini pelangkan, artinya singgasana. Inggih. Arti sesungguhnya Taban adalah, Taban itu berasal dari kata tubunan. Tubunan. Ada asap yang menjulang ke angkasa dari sumur yang bingit. Itulah Betara pidan memilih tempat di sini. Makanya gumi madan Tabanan, Tubunan, Tabanan. Akhirnya makelo sumur itu dijadikan sebagai kayangan jagat, pusering jagat, puser tasik. Oh, Taban itu bukan Taban. Taban itu bisa juga berarti artinya tempat yang lebih tinggi. Tapi ngomong-ngomong Taban gitu, cang inget kok. Yang jumah aja sih Taban adan. Apa? Jumah aja adané pelangkan. Cang ada jumah ada Kangku Gejor kan. Kangku Gejor ini udah jan rumah itu? Tahun umur 90 tahun. Oh, begitu? Oh, jan. Jan, tapi yo ragané asal ragané ngayam ijo-ijo. Dén semua celana ah. Oh, iya, mangku pidan lo gitu. Mesarung tuh mau besik. Ini mangku pidan lo gitu. Inggih. Ini mangku pidan tuh tolong sih dan macelana. Tadi kita di Mulut. Tawang, Cang. Inggih. Kenapa sama celana? Kenapa? Ini celana sing sih. Sing, karena mangku pidan tuh sing ada macelana. Mudeng pun mabrongkos sing kaén. Adi gitu? Masa, né keluung geni, né keluung pertiwi, né. Oh, ada simbol dong. Ada. Né ngalih bayun tanah, né ngalih bayun ai. Oh, anggala pidan sing ada mabrongkosan. Ada. Sing nganggo celana. Sing. Tapi masalahnya sing itu. Bicara. Né Kangku Gejor kan pas ngayam lon umah cangé. Nah, ada 3 bulanan cang jumah cangé. Ngayam sing ada di betén. Ijo. Di duur pelangkan. Oh. Itu bejanggot pelangkan. Yén jumah ci ngayam itu duur pelangkan. Duur pelangkan, eh. Yén jumah cang ngayam itu sudah ngodalin, eh. Maksudnya tongos melinggih ini bojog. Bojog melinggih itu. Jadi ini tongos melinggih itu alas kedaton. Maksudnya mangku melinggih. Di duur pelangkané, jadi pelangkané tikel sing misi. Sing mumpung ayam. Kang ayam pas yang, "Oh, mayu di, bodios." Mikir kangku, siapa bel, siapa bel, jemaah siap. Niki siapa? Sing, siap, siap, terus gitu. Aduh, kenapa betul? Mikir kangku, siapa, siapa? Ternyata di betén pelangkané siap gini. Tuh. Tuh. Berarti uling tuni blimbing kangku kotor. Cang membayangkan amat ya barak lato-latoné. Sing ngengaé kan masih mending mangku gitu. Ingat. Jumah cang kénten adésa ngutah ulian mangku. Tadi gitu. Mangku cang kan mangku teken adané. Hah? Jumah ka mangku teken adané. Mirip badan ka mangku cang, cang ka mangku di luur Batu Kaum. Begitu gini yo. Ya, mau bagi nyamuk konyol ya. Oh. Nah, bo gigi palsu 92. Mana gitu? Gigi palsu gitu. Ocel-ocel bikin di muka sambil bisi nginang, pegat-pegat. Nginang itu berarti anu tuh, barak. Barak, betul begitu. Sambil muspo puyung. Mas, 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 mas. Borin ya, ku kini cang di belakang kini cang ngoyong. Bah, bah, mangku nih. Suud muspo, nyemak itu di ajeng, nyemak cang itu gitu. Ah, bapak Maria nggak kengkeng. Oh, main. Duh, main apa? Gitu, nyemak, oh, langsung kedat mangku. Nah, main malu. Kan. Ida Betara mapica mirah delima. Barak di done, wah, langsung margiang cang siratan cang kros-kros, ada bungkus ben pasti abu milih. Mesti di mirah delima tuh. Ida Betara suica. Benar. Pinjam nebe suud muspo ini mangkune. Oh, paling ini. Ini kak, gigin kak ijo. Gigi. Paling ada sekali gigi ternyata di sangkune ulung. Oh, ini di si mirah delima. Ternyata gigin mangku. Orang cang nawak titiang krama sareng sami nika mirah delima nika gigin mangku. Adésa ngutah sih. Oh, yén cang mah biasa. Ah, cuma aja, gitu. Nah, baru liwat apa nih? Oh, mau bayang nih. Oh, ketemu kan kau udah sih, Pak. Oh, iya. Enggak, cang, ka mangku. Masa ka mangku, gimana ka mangku, gitu. Olahraganya balik langsung mantap, Pak. Ah, bener, gitu. Muspo, muspo, jangan pakai cang, muspo. Muspo, pulang gitu. Udah situ, udah situ. Ah, bener. Mana jadi ngatur para muspo. Ah, parah nih, Bro. Sing, sudah, sudah, nggak seragam. Bener, gitu, kan. Sing ada masalah apa biasa gitu. Sing maksudnya masalah ini. Wih, sing di mana udah nak kanggu, gitu ya. Sing nggak ngerti, nggak ngerti jelema. Ngerti, kan? Benar yang muluk kengken, ragu ngapian. Lalu segitu, wah, wah, muluk, muluk kengken. Nak lingsir harus, iraga sebagai generasi muda, harus bisa menghormati. Niki raga nglaku. Iya, tapi kan raga jadi harus idealisme harus dibangkitkan. Iya, iya. Padahal cara Tabanan kan orang madan daerah lumbung. Makanya jadi padi wilayah harus dikuatkan. Iya, makanya ada tagline dari Bupati Tabanan nih, Ken. Apa? Bangga jadi orang Tabanan, BJOT. BJOT. Bangga jadi orang Tabanan. Makanya gitu, bangga. Apa sing ada di Tabanan? Apa sing ada? Wayang terkenal. Orangnya dong. Iya. Cengklong. Apa cengklong? Cengklong. Cengklong. Ah, iya. Dadong Reron. Dadong Reron. Tabanan. Ané ngaé patung Garuda Wisnu Kencana di GWK. Pak Nuarto. Pak Nuarto. Ané biasa monolog pidan di Jakarta, Putu Wijaya. Putu Wijaya. Nah, cuman ngundang samar. Nyén? Samar Gondang. Bisa. Itu ragané sing jago. Makanya jadi idealisme harus dibangkitkan. Penyanyi hebat. Penyanyi nyén? Yé, Mang Gito. Mang Gito. Agung Wirasuta. Kéné, ini ada nih Kediri, ya. Manik. Manik. Ada juga penyanyi, ada lawar tuh. Lawar, ada lawar bunga. Bubar grup. Ini begede tuh. Cang. Ya pragat CD nak meli sing ada tu. Bungut cang lawar. Tiang mula demen lawar. Aminggu ke soto as bungut. Kan ada yang menciptakan itu Celuluk. Sing Celuluk. Iya. Haji Kobar tu. Wéh, wéh, dia ada di sini dia. Nah. Dah, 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 masyarakat apa? Ada kok bangun apa? Iya. Kami dah ada CD di sana. Maksudnya? Mana CD lah ya? CD, CD piringan tuh. Oh, piring udah itu restoran apa? Tadi saya ngerti, Bu. Kepersiapan mau? Iya. Olol bungutnya. Bukan ini dong, kita nggak, ini melengah. Makanya kita jangan dong. Kondén bin ada ané madan penyanyi top legendaris. Iya. Via Valen. Ih, siapa Valen asli Tabanan? Via Valen asli Tabanan. Jak dulu menyambung. Jak dulu menyambung oleh Baturiti tu. Iya, dong. Yo paling kelih Via Valen, nomor dua Via Susu, nomor telu Via Kacang Hijau. Tapi raga dari Bali kan memang harus berbangga. Di Bali ini banyak orang yang sukses. Contoh. Tokoh pembangunan Bali. Siapa? Ini Bagus Mandro, membangun Asenter, membangun LPD, membangun Fakultas Sastra. Ya. Sekarang dihormati pakai nama jalan, karena ada jalannya bypass Profesor Doktor Ida Bagus Mandro. Betul. Pahlawan Bali. Itu. I Gusti Ngurah Rai membela Bali mati-matian. Sekarang dihormati. Dipakai nama menara, nama got, dan nama jalan. Di daerah Kediri masih ada. Iya. Nih, Gusti Ngurah Soputan, Gusti Ngurah Tangkuban Perahu. Itu tuh Gusti Ngurah Tangkuban Perahu. Jalan GN. GN itu Gunung Bojong. Ini Gusti Ngurah. Oh, GN itu gunung. Gunung. Berarti Pak Supanji, Gunung Supanji ada. Untuk orang GN itu Gusti Ngurah, untuk jalan GN itu gunung. Tapi memang banyak kok pahlawan-pahlawan Bali yang dipakai nama-nama jalan. Ini dong. Contoh nih, Nyoman Bonjol. Ada. Imam Bonjol. Pidan nang Nyoman. Kan di Jawa mana di Imam. Oh. Pidan Nyoman. Oh, sudah. Tahu benci adiknya Nyoman Bonjol. Iya, dong. Ketut Subroto. Gatot Subroto. Pidan Ketut. Oh, gitu. Kan di Jawa mana di Gatot. Gatot. Tahu benci zaman cuma melali ke daerah Denpasar. Benar. Di Ubung ke Beneng Kelod ke pahlawan Bali. Iya, dong. Tapi Mekasau. Iya, dong. Cokorda Aminoto. Cokro Aminoto. Cokorda. Jadi menyerot tadi Cokro. Lain Cika Kasaka. Oh. Ané diskotik. Ada yang tutup. Ada yang tutup. Tawang, ya? Itu pahlawan nak Bali tuh. Iya, dong. Mangku Umar. Tengku Umar. Mangku bebek lah ya. Tapi pahlawan Bali ini tertua, ke moyongnya di Kesiman. Oh. Ada tembus ke Art Center ke pahlawan Bali tertua. Ini dong, ini dong. Tahu aja ada nih. Ini dong. Wayan Supratman. Oh, telang, Pak. Emang kamu sih telang sih. Iya. WR Supratman. Apa artinya? Wayan Reguk Supratman. Ci nawang ané ngelah Pocari Sweat tuh lijo. Boleh, Jo. Uling di apa adané Batu Jatiluwih. Oh, Jatiluwih. Jatiluwih, kakak beradik dua bersaudara. Iya, ada nih. I Wayan Kari ajak I Madé Sweta. Ngaé perusahaan madan Pocari Sweat. Sukses, pekakné medagang siap di Utu. Oh? Jani adep di bypass. Bypass ini? Iya, tuh. KFC. Betul, Kak. Karena begitu méméné medagang siap, dajané, dajané. Iya. Pelaminan, McD. Terus mendampingi. Mendampingan, panakné paling gelih, ngelah perusahaan dealer sepeda motor. Oh, dia paling, dia Wayan, kan? Ini paling Wayan. Apa ada nih? Yan Maha. Yamaha. Yamaha né nomor 2 megaé di perusahaan Jepang. Oh, Jepang. Di bidang otomotif mobil. Mobil apa? Bidang di Toyota, di Fortuner. Oh, Fortuner mah jadi kayak Jadi, buka mesin mobilnya ini misi pick up nih, misi mesinnya made in Japan. Oh, made ngaé. Made ngaé. Akhirnya begitu ugan Covid ngaé lah mobil besar. Oh. Saya kontrak kamu, kamu bisa gabung sama saya di Mitsubishi. Oh, di Mitsubishi. Kamu buatkan saya yang besar seperti Fortuner. Siap. Saya bayar kamu dua kali lipat. Ya ngaé mobil rencana launching di GWS langsung gelem. Apa kok kayak gini? Ajak ke Cina sing seger. Oh. Ajak ke Menangin sing ada dokter. Dia kemana dengan nasi itu ya? Tuh, ajak ke Menjano di Pacantok kayak nang. Begitu terpaksa ajak mulih ke Jatiluwih. Harus ngiring dadi mangku. Oh, dari jero. Makanya Mitsubishi madan Mitsubishi Pajero. Pajero. Ini Pak, begitu Pak cucu nih lantas medagang mie itu di bypass. Oh, mie. Ajak telu mie kober sih. Hah? Mie gacoan sih. Oh, doang nyamuk ya? Ini nomor telu ini paling hot ya. Apa tuh? Mie cat. Wih, sing, yen anu tuh, gacoan tuh kan lah, mie cat itu kan hot tuh. Hot saja. Wih, dijual dong asli. Timpal cangé kadi besil bungutné. Aja. Gara-gara mesen mie cat tepuk jak somahné. Oh. Langsung talenan anggon ngebuk. Mungkin panas dia, panas saja gitu. Sing, mie apa sebenarnya? Mie gini, mie aku jak mie abi produksi. Ci ini melengah, ci. Memang ci bagi, ci kan buah ki, ci beyang aja kurang ki. Kan masalah seperti itu. Enggak. Eh, orang begetah banyak kurang, nah. Kan, ngaku jadi apa masyarakat? Oh, iya, masyarakat. Enggak. Enggak. Iraga tuh harus menyayangi dan mencintai seorang istri. Mencintai dan menyayangi itu beda, ci bukti, ci beyang, ci beyang, ci. Ngaku ci bukti. Masalahnya kan, ini kan dia, ane, pokok permasalahannya. Iya. Ci, ya, ci dulu. Adi, Cang. Ya, Cang, apa, Ci? Itu aja, Ci, yang kuat tuh. Ini kan rasa. Oh, payu kamu. Payu. Sing profesional, ci, sing tekel, ci. Mana gitu panitiané pas ngap, yang pun nelpon Pak Tompel sareng Pak Sokir, ngidang nika ngigel, ngidang ngigel, diculik. Usia nasi mulih-mulih. Adi gitu. Ngigel diculik. Maksudnya désa culik. Begitu ten bani tiang di désa culik, di napi ngigel, di dalam penyangetan sing bani. Iya. Buat sing bisa ngelangi sing kelem nasi. Pura dalam. Cang sing bani ngigel di dalam. Sing jam berapa ke jumah? Jam 4. Jam, tadi semeng gitu. Masuk. Saya jam 2 ke jumah. Jam kuda? Ya jam 4. Si jam kuda? Saya jam 2. Jam 8 ke jumah. Tadi gitu. Si milu. Senang, senang menengah. Orang di Oke, ya. Mulai jam 4 tuh. Jam 4 telat tuh nih. Hah? Langsung ke musuh ada, ada mau balik, ada langsung mulai, Cang. Oh, cik, gendong apa? Apa mundur apa mobil? Apa mundur? Ih, mundur apa, apa, Cik? Mundur baru apa, Cang? Apa? Di mana, Pak, eh? Apa di mana, Bapak? Ini, ini. Ini. Emek. Apa emek? Emek. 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 Oke. Orang cek emek. Ini ngelah motornya. Iya, ngelah motor. Coba beli, Mek. Oh. Cang beli masih motor Yamaha baru. Apa beli? Pasio. Wih, Pasio. Kemarin enam kuang min telu. Tadi bisa kuang? Pasio tuh. Kemarin enam kuang min telu. Wih, Pasio, sing Pasio. Pasio, Pasio. Lu, Ci. Wih, oh, cepat. Dia Yamaha tuh mau nyang cepat. Cepat dari ini, cepat. Cepat dari ini. Pasio, Pasio, jangan cepat dari ini. Masa? Oh, 2 bulan semuanya cepat dari ini, Ci. Ini dari. Dealer beno. Benci, ini cepat dari ini. Tadi sing. Ada terus salib, Cang. Hebat. Ada khusus salib, Cang. Hebat. Ada terus salib, Cang. Hebat. Ada salib. Oh, iya, malu kudu beli motor, Ci. Aduh. Tapi kita nyalip. Parkir sing jalan itu. Sing nyalip pada ngliwat tempat bulu beli dongkang idang nyalip. Oh, sing udah banyak lah dongkang aja. Lah sing ada bang. Maksudnya ke jumah langsung mau ke depan ya. Langsung jongkrak sama mobil saya. Apa? Ada mobil misi jongkrak. Wah, apa mondor? Ah, saja, saja, saja. Jongkrak aja motor. Sing misi ngerem, Ci. Apa, apa sing ngerem, Cang? Nah, rem ya mana sing ngeluwung? Luwung, kan ini dalam motor, Ci. Eh, yang Cang rem tuh. Eh, mondornya mati-mati. Aja, aja. Sebelum yang ngelah Pasio, mondornya bangor. Aja. Motor Ci tahu. Bukan ngigel di Tua Ilang, mati mondor Cang, Ci. Benar itu mati mondor Ci, kira? Di daerah apa dan Tua Ilang di tongos? Benar, hijau. Di tongos lengis di telah tuh. Jauh lengis di telah tuh, hijau. Di tangki ya. Sing maksudnya gitu, sing lakon kan di tangki lengis di telah. Oh. Jauh di hijau. Di itu tongos lengis di telah. Nanan di mondor apa sih? Nanan. Benar, uling hijau di nanan. Di samping. Ci kan ngigel ke Tua Ilang. Tua Ilang. Mondor Ci mati kan? Oh. Ngigel mondor Ci mati. Itu di longos lengis di telah, lo Tua Ilang tuh. Tahu melengis telah ada di hijau. Di tangki di Pertamina nu kok di tangki telah. Sing, maksud ci nanan kan? Nanan. Kena uling hijau. Nanan di samping. Di belakang sih nyogok, Gong. Angkat masih tepuk jalan tuh. Aduh, aduh. Dijo akhirnya. Sing maksudnya motor ci mati. Mati. Bisa mati. Di tongos lengis telah tuh. Oh, di situ tongos telah. Di tangki ya. Berarti motor ci telah ke tangki, lalu baru mati gitu. Sing, gua motor ci mati. Hidup, ini hidup. Wah, kena ini juga di mana? Apa yang sibuk anak aku sudah cuma tasnya. Hah? Cuci jalan tasnya. Dia pintu aja. Hah? Langsung ketok pintu. Oh, misi ngetok pintu, Ci. Ah. Ci, kan? Bincang mulut, langsung ngetok pintu. Eh, hargai wanita, ini ci sayang ya, kurang, nah. Sayang. Bener gedor na pintu, eh. Jangan ngetok pintu sih misi umah itu. Nah, korden kan tuh ketok, sing tidak coma bakal ketok. Bener gede, kan? Langsung buka pintu, ah. Buka pintunya, Ma. Makanya. Kurang saya. Jeneng cara kucit mama masih lu. Nah, mama kucit ini maksudnya. Boleh gitu? Buka pintu. Senyum ya. Apa senyum? Engket. Wanda bujung berarti. Bujung, engket. Bujung kasar gitu ini. Apa orang? Ini kita, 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 kita. Ada, ada. Ada jam apa sih? Siap, kita akan gini. Kenapa kamu kok banyak bicaranya? Iya gitu. Nah. Bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia. Oke, aku lagi. Kamu ini kebiasaan. Terima apa sih ya, kerjaan sekarang? Oh, bahasa Bali. Iya, bahasa Indonesia juga. Belas gitu. Jadi ini belas, Bang. Udah banyak belas gitu. Ini ngomong gitu. Bang. Eh, lén ci bo teka uling ngalih gaé, kang ngalih ang yepes, bang idang yang lapis. Ah. Jadi bukan jumlah ben, orang ini beli banyak bulan. Ah. Biar kang dari kurang dong, ya kan kurang. Pusing, Bang. Eh, ci kepala rumah tangga, mandi, ulian, ulian. Sing mandi. Tadi sing. Cang nyentano mo. Iya. Cang ulian itu. Iya. Oh, gede, kecil. Gede, kecil. Ada jelema nyentano getap. Getap ini maksudnya? Aja lagi ulang. Men sing siap nyentano, dia make nyentano. Men sing kan? Cang nyentano mana? Wanen. Wanen. Wanen kan? Iya, ke kafe biasa. Ih, kafe biasa iya, ada bani ke kafe. Mitra biasa. Weh. Ada belajar ke mana? Ada, ada. Dia nawak nyentano kan mitra tawa cik matuan ci ulian sih. Matuan aja. Ini mau nih. Sing mungkin. Ada sing. Rumah Ben. Ada lu ulian. Yang ngetang sih. Eh, nek lu udah lebih galak. Galak. Pasti ulian aja. Ada unduk. Ada sing. Nah, iya mitra yang. Ada. Mitra yang engken. Engken. Ngelah madu yang besit tuh sayangan. Oh, mitra tuh sahabat dalam cangsin dan orang madu. Engken. Mama. Ah. Oh, mama. Kenapa disebut mama? Kenapa? Karena mempunyai memek. Kenapa disebut memek? Iya. Karena ngelah momok. Kenapa ngelah momok? Ngelah momok. Nyebut. Sing gitu. Sekali ci penting ci mekuren tadi sing pakai gitu. Iya, dong. Kenapa di Bali ini udah banyak terjadi perceraian? Apa masalahnya? Yang zaman dulu tuh jarang yang cerai. Apa, Pak? Kenapa? Setiap dia ada masalah, nah tua wali ya. Tapi di Tabanan nih, Bu, digalakkan programnya. Iya. Makanya Pak Bupati ngelah program ada Semara Ratih. Semara Ratih ini kan? Mungkin calon pengantin itu disiapkan. Hah? Disiapkan sekolah ngantin diberikan pembinaan. Iya, penting. Wah. Makanya di suba nganten langsung diberikan akte perkawinan. Oh. Makanya penting dong ngurus akte perceraian. Betul, betul. Sama bidan kenapa ada jarang cerai? Ketika ya ada masalah, nak tua liu. Nak tua tu simo lingsir. Lingsir. Sing ada madan lingsir. Lingsir tu. Ai sing kauh tu lingsir. Lingsir. Iya manggalang kalau sing mana seng. Oh, gitu. Ah, kalau gitu, ci meyang jak kurang. Goblok itu anjing, kurang anjing, kurang anjing, alih ber, nah, mémén jak anu nanang anjing. Mémén dulu yang goblok, sengap mémén. Tegau pun mémén, eh, sengap. Ingat tu banci bidana. Ngeling cini beden batis, ah. Banyak kan yang cini aluh ni. Sebani ni, kekwa cini ni, goblok cini ni, ini beleh cini. Ini beleh cini, wong cerai. Yén zaman jani lép, yén ada masalah sing alih orang tua, ané alih nyén, Wayan Facebook. Ditu ya curhat masalah tujuannya kéngkén. Bang maan ya dukung nak lén. Sing tawa setiap dukung yang ada tu malah memperetak hubungan rumah tangga. Oh, gitu? Itu yang status. Ané lo status. Dulu kau mencintai aku. Sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teka pemain ku. Ada apa itu, geng? Kok gitu statusnya sih, galau banget deh. Kamu pasti bertengkar sama suami ya. Ayo kita makan keluar yuk. Asal ada nak iluh, bo makurenan. Saja. Dadi ajak makan. Man. Dadi ba ma. Iya, kan? Asal ada nak makurenan, dadi ajak amah. Dadi ajak amah. Dadi ba amah. Dadi ba amah. Oh, prinsip apa tuh? Tuh ada prinsip playboy. Ada ci apal. Cang pelaku. Wah, berarti ci pelakor, ci. Iya, pelakor berebut laki orang. Ci pelakor maksudnya? Apa? Berebut laki orang. Lo, nih, lo. Ané lo. Ané muani ngaé status. Iya, iya. Nah, nyi bisa ngaé status, cang bisa ngaé status. Semua nih. Tahu, dulu secangkir kopi kau hidangkan. Sekarang jangankan kopi, tanaman pun tak ada. Teka pemain jantung, eh. Iya. Pura-pura perhatian. Wi, dikasihan deh Winya ya, nggak ada buatin kopi. Coba dulu Wi nikah sama Gek, pasti Wi hidupnya lebih bahagia. Ada tuh. Ingat. Jumah ada gitu. Coba dulu Wi nikah sama Gek. Tiap hari tak liak, miko pegat-pegat. Tiap hari tak seduhin. Gitu. Gini berlangsung ya. Coba dulu nikah sama Gek, tak ada seduhin. Langsung bos juang atau campuran. Cerai pulang. Cerai. Begini ya. Langsung lantas setiap semengan seduhang kopi. Oh, luwung ada anu. Tengah ini seduhang teh. Luwung, eh. Petengnya seduhang susu. Ada anu ngutang jelek nuduk luwung. Ah, minggu kan, bin 2 minggu bungut kurené seduh. Aduh. Itu. Oh, bahaya tuh. Makanya hati-hati. Méng Jandut jak Méng Kuuk tuh. Cang takon ka ci. Nyén sebenarnya ngubuh Méng Jandut jak Méng Kuuk tuh? Ada. Méng Jandut, Méng Kuuk tuh orang ketiga. Ané ngubuh méng, eh? Sing ngerti cang ngomong. Maksudnya Méng Jandut jak Méng Kuuk tuh orang ketiga. Emang orang ketiga itu dia ngubuh Méng Jandut jak. Sing. Eh, jodoh nih, gini nih. Misalnya dia nih muani, nih lo. Nih muani. Nih muani. Aduh, iya, iya, iya. Eh, nih, nih, lo. Nih muani, nih lo. Balik, nih, nih, nih muani, nih, nih lo. Tadi gitu. Di jumah nih muani, nak nih bisa. Sing. Nih muani, nih lo. Oh, ketika dia ada nih lo muani, pasti ngelah rasa jatuh cinta. Ketika jatuh cinta, yo mengikat diri dalam sebuah pernikahan. Pernikahan. Sing, sing. Ketika nang ada, nak dia kalau iya kan? Ketika iya kan, ada goncangan. Ketika ada goncangan, sing kuat menjaga persahabatan cinta, ini terjadi perpecahan. Oh, pecah, pecah. Ketika pecah, nih orang ketiga, mana dekat, yang dia nak muani, yang Méng Kuuk, yang dia nak lo, yang Méng Jandut. Nih, mencelap, dia jadi main. Sing. Ini orang cuma celap sih gitu. Lima anjing udah kayak dua, oh. Ini aja dua berpasangan. Akhir mengikat diri dalam perkawinan. Perkawinan. Ada masalah? Jangan. Terjadilah perpecahan. Yes. Teka orang ketiga, yang dia muani, yang Méng Kuuk, yang dia nak lo, Méng Jandut. Nih, teka main. Sing. Tuh, sing, ci sing bisa. Né, né, né muani, né, né lo. Pada saling kenal, atep, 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 akhirnya bersatu. Nganten. Nganten. Dalam setiap pernikahan pasti ada goncangan. Goncang. Ada. Mana kerja lagi? Geli aku tahu. Nah, kalau itu penting, raga menjaga diri. Benar. Ya, raga. Makanya, pecah, jelek, satu program yang saya bilang adalah Semara Ratih itu bagaimana mempersiapkan calon pengantin pang sing ada panakit tadi stunting. Oh, gitu. Iya, di Tabanan ada lima program unggulan di bidang kesehatan. Oh. Di bidang pendidikan. Pendidikan. Iya, gini, sekolah-sekolah jadi mulai diperbaiki. Perbaiki, pelan-pelan. Betul. Adéng, megaé adéng-adéng, sewaktu saat pasti bisa rampung semuanya. Makanya sesuai temanya. Iya. Padu raksa jayaning singasana, harus bersatu padu membangun Tabanan, baik seluruh masyarakat, seluruh pimpinan, sehingga bersama-sama mewujudkan Tabanan yang aman, unggul, dan madani. Wah. Makanya hebat jadi ini. Makanya jadi raga main udah menghibur. Usah ada band. Band. Band Banten, band Caru, maru band. Sing, band, belum band dong. Band mana ada? Band. Hah? Grup band ada nih. Oh, grup band. Band mana itu, Bang Jang? Mana ya, Bang? Band mana dia kuliah jauh, di, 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 di. Apa aja dia uli? Apa? Ada yang kan? Dia kuliah di, di, di. Ada yang kan? Ada yang kan? Dia duit jadi dia. Ada yang kan? Ini, ini, ini baru dong. Ada yang kan? Ija bulan sing nauli iki ngajarin ngelodor joget. Ada agak bingung caningan ada bu. Nah, gitu. Dija bulane sing ada uli iki. Berjalan joget. Ya, budi-budi anu, tahu aja gini, nih. Ada kira ada biar Jadi jurig sementara yang lain boko-boko. Ada jurig sing dadi nakal. Kapan sing beli jajan? Adi yang biasa cang ninggal gending kan terhibur nih, nomer senep. Langsung sudah tinggal gending cang, aduh, gending apa nih, Gung? Tersesat, Gung. Oh, gitu. Sesat otak cang bener. Oh, nah, salah satu kan memangnya penyanyi itu tampil. Dewi, Dewi, Dewi. Dewi. Oh. Iya, kan, mana ada, Dewi? Dewi, Dewi, ada, ada, kene masih mani, busan ada DJ Maesa. Oh, DJ Maesa. Mungkin mani. Oh, udah lagi. Oh, benar dah. Benar. Benar, jumani dia langsung WC. Ngias lano sakit basang. Langsung nyongkok, plung, plung. Bungut sih. Apa sepatu? Cik, butuh kan, cik, ini. Mana, mana ada Dek Uli, Diana. Usaha ke Wahyu Katak. Oh, Wahyu, oh, Wahyu Katak ada. Mani Wahyu Unggung. Bisa maro katak. Betul, boleh kan, terima kasih. Becik, becik, itu becik, ya. Eh, dekat Bin Puan, eh. Ada gitu. Bin Puan itu ada seniman Tabanan. Oh. Mengenai drama gong. Oh, drama gong. Konyo seniman tunggal. Nah, begini, begini. Nah, nah, nah. Cing, begini. Nah, nah. Sini, begini. Sekan, sekan. Gini apa? Apa lagi, Cing? Ngangulung, Cing, gelang. Sing gelang. Sing. Apa tuh, gelang sana? Sumpel nih. Hah? Sira sané grup band telunin wau gelangé ulung. Ané grup band telung bulanan sira. Wah, ilang grup band pemulih, Ci. Ah, apa yang mulih? Daripada ngoyong di dalamnya. Saja no, telung bulanan, nenek, jangan. Nah, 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 nah. Mengene, Ci. Nah, nah, nah. Gini apa? Gini apa? Lagu pop Bali biasa. Sombong. Raga di Bali tetap mengapresiasi daripada karya-karya musisi Bali. Salah satunya dengan bisa menyanyikan lagu yang mereka sudah kompos tuh, Bang. Modelnya. Ah, ini viral kan itu? Nyén. Penyanyi nuli. Apa dan nuli Buleleng tuh? Oh, nyén tuh. Bagus Juari. Bagus Juari tuh. Ini kan. Selem né selem badan. Badan né cara adan. Ngecen. Bagus Juari. Ngecen. Bagus Juari kan. Ana né kan. Judulnya seleb-seleban. Iki lagu né. Hadi ngigel, ngibik, lagi sisi. Uling tuni patuh nada bungut, Ci. Apa? Hadi ngigel, ngibik, lagi sisi. Saya apa judulnya tuh? Eh, ini lagu né. Kucit. Engké. Sing Gus itu. Dot. Gus Jodi. Ya, Dani. Gus Jodi. Apa judulnya? Salib di pengkolan. Adi ngigel, pelingibit, gelek di sini. Pengentut terlihat di sini, cit. Bisa, kan bisa. Coba. Nah, sekarang sih bisa. Ayo, Mas. Sekarang nih. Kan. Cara sandi ngono sih. Oh, mulai, Mas. Boy Bisanya mulai liak. Mungkin lebih kuat. Ingat ada loleh, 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 loleh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oh, berarti delapan ketukan. Oh, nanti ke delapan mulai. Oksigen. Oksigen apa? Jumuran dan cepat. Once again. Ah! Aduh, tersesat kai, Gung. Biasa aja nih orang oksigen. Nah, apa, apa, bisa, oke. Oksigen sih di kayu mas, kenapa? Apa kayu mas itu? Oh, mau periksa tuh. Puskesmas. Kan itu bisa gede, ada jiban sih. Aja nih. Nah, so, so, so. Nah. Sekarang nih. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Eh, kucit mutuan. Oke. Di kedelapan, sing. Nah, lek mati kan, tek, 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 langsung mulai. Oh, gitu, dalam hati. Oh. Mas, ini taat melodi only. Tek, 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 tek. Ya, sama. Mani semengan abang ibu kasa gulung ada ke pakum tiba. Masih ke ibu nah. Pang tersesat atman ibu, eh. Aduh, dijo nih. Itu atman ibu tersesat kayak. Nah, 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 nah. Ini bareng-bareng, begini bareng-bareng. Kebersamaan itu adalah sesuatu yang luar biasa. Untuk kita bisa bersatu, mari kita bersama. Kalau kita sudah bersama, berarti kita sudah bersatu. Kena ci ngomong apa? Bersatu bersama. Eh, maksudnya cang hidup gini. Lu begini. Oh, cang. Uli pertama aja, duet, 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 duet. Nah, duet, nah. Nah, duet. Sekali, sekali, sekali. Ini pertama, cang. Pertama, yang gimana, pertama. Yang? Ada kira-kira. Engké kena satu dua. Engké, engké. Jegég. Engké, engké. Kapan lo uli di sisi. Oh, engké, engké. Ngenan. Beli prestasi. Iya, iya, iya. Jegég. Tarorariro. Jegég. Tarorariro. Jegég. Tarorariro. Jegég. Wah, ini boleh sih bungut saya. Luung bungut ci cerejit siap. Jegég. Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Jegég. Jegég. Main ibu, Gung. Sing bayah ke ibunya. Jegég pangenah iluh di sisi, manis ngaénang beli frustasi. Uling makelo raga matunangan, mara jani kena salib di pengkolan. Sakit sajan lo, kebawa perasaan. Oh, bisa sih, nih. Back, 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 back. Dua lo nyupir ngemang jalan. Jelepang menang lén di song jauh mé. Petawang lo main benang keke ané. Ama, ama. Halus. Kalah beli lo, kalah beli matendang. Iluh ning iga, nak lén ning bengeng. Beli tua dadi tukang nyambangaé. Kangguang gelek-gelek di sisin kalangan, anak lén ning rasan jani. Wah, seduh ibuné, Gung. Gering seduh ibuné. Apa itu, Bina? Beli itu gending sih, beli itu sebenarnya. Memang gending itu ada tawang-tawang, gending yang. Oh. Nah, ini tawang maksudnya, sudah dibawa di gempel, tawang tuh. Gitu. Ini anu biru tuh. Oh. Ngiring tuh. Eh, tahu, tahu. Oh, ngiring, ngiring jadi kan? Ada ngiring apa tuh? Ngiring ini bedal rambut gimbal sedana. Oh, itu lah. Itu salah satu masih rocker Bali tuh. Rocker Bali. Oh, gini, gini, gini. Langsat ceroring, langsat ceroring. Langsat ceroring. Bangsat teroris, langsat ceroring. Oh, oh, tuh gini, gini. Ane demen cang gendingnya sing tuh. Kecil. Madan iluh mobil. Adi, madan iluh mobil. Ci lengeh madan ake mobil, berarti bungutnya bemper dong. Ada. Ini gitu. Oh, gendingnya gitu. Nih, jono nyamuk. Bareng-bareng menyamuk, sing disuwun menyamuk. Dia benci begini, cerem ngentut asal cang. Ada né sing berubah, tresnani raga menyamuk, jelé melah ajak menyamuk. Tuh, sama biru. Apa nih? Ayo. Apa nih dia? Sini mungkin. Apa nih? Bengawan ci Raja Bala né. Oh, musiknya Maharabata to. Apa? Maharabata Jawa Barat. Mahabharata. Maharabata. Mau gitu. Jawa Barat, Jawa Barat. Paman. Tiang sing ada lén tuah Raja Pala, Paman. Cening Raja Pala. Ini wong boros, da bunguté tongsol. Paman sing nawang nguda bisa kéné bibih gelah. Dados bisa kadi punika. Ritatkala gelah berburu di tengah alas, sing nepung gelah kijang, Paman. Melaib ya uber gelahé. Ternyata ya tembus di bépas. Ya mara macelep yang ke bépas, serempet depan kijang Innova, Paman. Angkel wéh bungut gelah. Memang kalau ya serempet Innova itu memang bahaya. Lebih bagus serempet Inopi. Inopi ini nyén, bisa langsung ajak di Anggun Jalan Rajawali. Apa tuh, Paman? Kaja. Di sana tongos nunggulang Inopi. Paman geli udah ngomong, Paman. Né jani gelah pasedun gelah dot berburu, Paman. Suba 30 tiban gelah sing makan, Paman. Sombong, bas bobok ibu. Ada jelema sing ngamat-ngamat 30 tiban, bet telung wau. Ah, 3 tahun. Jelema pemilihan kepala desa sing ngamat-ngamat. Bet 3 tahun gelah. Gelah jani dot berburu ke tengah alas, Paman. Mai lakon kangin. Ijo. Alas kedaton. Gelah sing demen bé bojog, Paman. Ada bé bungkal. Sing masih demen. Gelah demené bé-bé ané luung-luung cara kidang. Oh. Ada bé macan. Ada bé gajah. Ada masih keceburin. Cang masatua kan SD. Ada bé macan. Keceburin, aduh sakit. Ah. Bukan cang lomba masatua Bali SD. Cik, puisi Bali dong. Oh, puisi dong. Ada ombak, keceburin. Langsung kampih dia ganggu. Tepunang bayu. Weh, oke, jatuh. Gua debu sih. Jani gelah dot ané madan ke alas berburu. Kéwala da Paman nuntut gelah. Kema Paman. Nah, kayak mulai ya. Ma, Paman, kema lah pun macelep. Ujung itu. Iba lah gumi, kalau sing tawang iba song ini. Itu lah, aku nak pindah kayak. Menutup itu, Paman. Nah. Baru kayak menyoba sing tidak. GWS ibu di kewa. Semoga lekas sembuh, Paman. Apa kan, kenapa pasangin lampu medur? Tadi gitu. Medur, metunangan ya, dur. Nah, Paman, kema macelep, Paman. Nah, nah, nah. Dosan Paman minjem tutup. Minjem nyeh gelah. Nak di alas peteng kadén Paman mojog. Nah, nah, mau gitu. Cekel mulih malu. Aduh, jujur nih. Paman. Eh, Paman mojog. Ijo. Eh, bos itu. Wah, kau. Mai. Kau. Wah, mara buka pintu. Mara bakat kunci. Dijo kai ini. Jani tugas berburu. Ya, ada kelinci molos ini. Tomén nepuk kelinci, bungut di kucit. Suba mati cai. Lah matiang tiang jero. Kurang. Cai mula iji sing bermodal. Nah sing berubah. Di selain iki jero. Ci mula daya. Jam 300 mesen bagian cici selain. Bagian daripada prinsip ekonomi jero. Sing jam liu lah. Nah, potong kayak nenek itu. Engkén kematian jero tiang. Yén mati tiang, sira kang ngrunguang kurenan tiang jero. Oh, ci ngelah kurenan. Sing. Yang biasa ngrunguang kurenan timpal. Yo nyemak kayak gitu. Ci dong kayak kesiap-kesiap bayu gitu kan. Eh, engkén jero. Jani tiang mula tugas berboros. Berboros. Kalau gini lah. Engkén dah. Kelinci sing termasuk hitungan. Yang dot sing mati. Sing. Seket. Aw. Bercanda, bercanda. Wah, bayu mati. Jadi gini, tututan gelah. Jadi gelah bedak saja. Gelah dot ngalih yéh. Dija ada yéh dini, di alasé. Di alasé ada yéh. Eh, tukang semprot semuk, suwutan. Bapak bungut jahit. Ini, ini, ini. Ajan, ajan ci, kunci asap gimana? Jelema sing nawang pertunjukan. Masa konyang jadi anus. Ada ci kuat kan? Kan ini jero. Dija ada yéh, gelah dot ngalih yéh. Marilah kita cari air di tempat keluarnya air. Ada kelinci bisa bahasa Indonesia? Aku Peranaan. Orang mana kamu? Ibunya Bali. Bapak? Bapaknya dari Mengwi. Mengwi ya Bali, Pak. Apa tuh, pesan? Tolong antarkan aku. Mari, ikut saya. Sing sikut. Ayo, ayo, ayo. Hei. Ya ngapa ya balik? Ijo, ijo. Ah. Ada air terjun. Air terjun. Mirip ada nak bagus. Pasti. Bunyinya ada apa sih? Ada orang bagus? Apakah ada orang mami? Itu tuh. Kak Obi ya sih? Apa kok makan apa ya? Kak Luri. Lupis, lupis. Ada berarti gamang manyusnya. Adéng-adéng lo. Lo. Adéng-adéng lo. Ini sabar lo. Buka aja, buka aja dah. Eh, dengan sutra dong. Ya bungut coba gebak coba. Dengan sutra. Eh, saja, saja, saja. Eh, ada nak bagus. Eh, bagus. Jadi gini cara. Eh, gini. Tuyut sih. Tuntut dengan cara. Ya, ini. Tuh, sebes lingah tuh. Cengal-cengal balik. Nah, ya. Oh, berarti ini ada kalangan, ini jadi luar. Ini kan. Ada kain. Ya, selendang. Anu itu. Pasti ini selendang dedari. Gitu. Semuanya. Ayo, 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 coba. Ada, ada. Kados sih. Terus, jaket pintu sana kan. Plastik, selendang dedari. Gedé lantang gitu. Omongné gedé dedari ini sebenarnya. Lantang saja gitu. Gedé dedari ini. Ada, ada. Ih, bonéh. Inggih. Mangsit. Inggih. Jauh cara bau aroma 3 hari sing mandi. Kenapa cara? Ada gitu. Kurang jengkene. Yuk, yuk. Nyén lebang kuluk packing. Jero, jero nyemak seléndang tiangé, anak misi cawet bolong. Ada kepung jadi dari kéné, kita muka tuh. Wih. Eh, nyén ngéné. Yé, tiang dedari, Beli. Tiga dedari bungsat ngena. Dua nang. Nih. Senep basangnya. Ini ngelah seléndang. Aduh, seléndang beniang nganggeh di toko Nyoman. Oh, yang kéné. Ci dadi Raja Pala. Nah, jangan dadi Raja Pala, tapi kesenangan ya dari ini. Tadi kedua. Kalau mati anjing jangan. Eh, jelema lengeh, polon boy. Dija dedari kéné nganggo siot. Apa nak telau ulahan ni? Main jak telu kan dija dedari bin mara ke belakang, i memble di belakang. Ujang mayasin ya kéné mungkin. Sing, nak anggap kita dari jegég. Dija kali jegég. Cang magending. Rejo, rejo. Rejo, rejo, jero, jero. Jero, jero, anak lanang bagus kenying. Jero, jero, anak lanang bagus kenying. Bang, iya, Bang. Eh, bagus apa bunguté sambrang? Sing sambrang, sing to. Bungut misi spion ketengahan gitu. Ci dadi dedari, nah. Dadi bos gitu. Ini cang aku selalu cang. Di nganggo siot kéto, perci cara manas jeneng dia. Dijual kan main. Cara Mak Nurul potongan. Dengan harapan di persiapan aja-aja. Jero, jero, anak lanang bagus kenying. Mangdane wénten jero mas, harus kena gane. Nih, ini, ini. Yang wantah. Widyadari. Jaya Merana. Apa Jaya Merana? Raja Pala. Raja Pala para titiang truna lara. Yaning wénten pakayunan makaronan sareng tiang Ratu Ayu. Sing ada satuané lénan, cuma né, jani kéné nak kan cang dadi dedari, payu ngantén. Tidak, sing ngantén ya Cina berat. Ingkar janji ya, ya cang. Gitu. Né ngantén, Min. Oh. Nah. Dija ada dedari né jegég bener né. Né, bangpokan né. Apa dedari apa belih? Né, né di belakang, bangcang. Sing seken maksudné satua to nang satua né ané ruwet-ruwet. Artiné kéngkén mengingatkan iraga to banyak karya sastra di Bali itu luar biasa. Betul. Ada né madan Rajapala. Jayaprana. Jayaprana. Cupak Grantang. Cupak Grantang. Layon Sari. Layon Sari. Patih Songgaling. Patih Songgaling. Waduh, masih berarti jadi Tabanan. Banyak pahlawan yang terlahir di Tabanan. Oh. Perjuangan spirit Sagung Wah menjadi seorang pahlawan wanita yang pertama dengan memegang pusaka Batu Kayu. Betul. Ada ané madan Bapak Debes. Bapak Debes. Gusti Debes. Agak ada lapangan Debes. Debes. Ada Bapak Putu Alit Saputra. Saputra. Ada lapangan Alit Saputra. Oh. Ada Bapak Wagimin, makanya ngelah lapangan Wagimin. Jangan sekali-sekali kita melupakan sejarah untuk tetap bangga menjadi orang Tabanan. Oke, luar biasa. Nah, makanya jani, nah, acara bin mani ada bin yang mengucapkan terima kasih ring semeton titiang masyarakat Tabanan yang tercinta yang sudah setia menyaksikan pementasan titiang sampai malam hari niki. Sampunang lali bénjang iring titiang rauh malih riki. Wénten ada band-band spektakuler dan juga ada Dek Uli dan Wiwi Widiana. Dan akhir kata di dalam Lekodong Mas yang Dompel. Yang sengaja. Yang sugih. Karena ada Wiwi dalam kru Lekodong Mas. Dan juga Yamaha mengucapkan terima kasih. Sampai jumpa, selamat malam dan tetap semangat. Paduraksa Jayaning Singgasana. Om Santi, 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 Om. Semua. Iya, tepuk tangan yang meriah sekali lagi buat Celekontong Mas.